Indumiso ye-121. Ndiwaphakamisele ezintabeni na amehlo am. Luya kuvela phi na uncedo lwam? Uncedo lwam luvela kuYehova, umenzi wezulu nehlabathi. Akayi kukha alunikele unyawo lwakho ekutyibilikeni. Akayi kukha ozele uMgcini wakho. Uyabona, akozeli, akalali uMgcini kaIsrayeli. NguYehova uMgcini wakho. NguYehova umthunzi wakho ekunene kwakho. Emini ilanga aliyi kukwenzakalisa, nenyanga ebusuku. UYehova uyakugcina ebubini bonke. Uyakugcina umphefumlo wakho. UYehova uyakugcina ukuphuma kwakho nokungena kwakho, kususela ngoku kude kuse